Ég heiti Gísli Örn Reynisson Skram. Flestir þekkja mig sem Ofur Gísla. Ég að fara að keppa núna á Evrópumótinu Santa Susanna. Ég tvöfaldur Íslandsmeistari í vaxtarrækt. Eiginlega fjórfaldur, af ykkur sagt. Af því að ég vann tvöfald í fyrra og tvöfald núna. Ég ætla bara að gera mitt allra besta núti á Spáni. Kemur mínu allra besta formi. Og aldrei verið jafn lágur í fitu og held samt góður í þyngd, góður í þykkt. En maður veit ekkert hvað hérna það kemur manni langt. Veit ekkert í hvað maður er að fara þarna úti. En það verður bara að koma í ljós. Þetta verður hrikalega skemmtilegt fyrst og fremst og það mikilvægt að hafa gaman að þessu líka. Og hérna að fara stór og góður hópur saman. Og við stöndum saman allir sem einn og erum í sama liðinu. Það verður gaman að upplifa þetta með öllum hópnum.